see lugu võib olla isegi 70-ndate lõpust, ma täpselt ei mäleta, Ave Alavainu luuletuse peale ilmselgelt laenatud ehk varastatud viisiga, aga kust ei tule tõesti meelde, olen püüdnud sellele järgi mõelda, aga see oli niimoodi. Kallis laps kui meie elu, liiga libedalt ei lähe, kui meil leiba on, kuid rõivaiks ikkagi on raha vähe. Kui meil rõivad on, kui tehteiks, tuleb kopikates puudu. Kui me lehted on, kuid kullaks ikkagi mu laul ei muutu. Kui meil pea kohal katus, selle all kuid lossi pole. Aga ise halvastujus meie kunagi ei ole. Kullast loobume ja kodu unistame uhkeks majaks. Siis ka silku leiva jätkub meile meie eluajaks. See laul ei tulnud mulle juhuslikult pähe. Peab ju teadma, mida teha, kui kõik libedalt ei lähe. Kui kõik libedalt ei lähe, kui kõik libedalt ei. No kui lihtsalt ei lähe.